Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pram ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mông anai kâo lŏm abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing mơnit anai mơi kiăng mơđung hăng tơlơi ră ruai, hăng tơlơi hơdip, djăp tơpul mơnuih. Yua dah hrơi anai lĕ jing lơ 14 laih met wa. Yua mơ̆ng hlâo ta hmư̆, tui mơi mơthưr lu anih kơ ană čar kơmar ta brơi thâo răng. Kơ tơlơi hơdip ră anai Yuan ñu plư, ñu sut sur kơ ta kiăng pơrŭng, laih dơ̆ng kiăng pơtơnap, laih dơ̆ng ñu plư čơkrăp mă. Yua anŭn ta hrơi tơm brơi blan tơm dih ih ƀuh laih kơ tui Y Krĕč Ƀuôn Yă hăng tơlơi ñu ngă kơ Krĕč lĕ ñu ƀu dưi nao mă kơ sang ôh, hiư̆m pă. Ñu lĕ yŭng gơ̆ iâu ƀing tơpul, iâu nao pioh mông hăng tơlơi ƀơ̆ng huă, hăng tơlơi hơ̆k mơak kơ tơlơi hrơi Phục sinh. Lơ 8 blan 4 thŭn 2023. Laih dơ̆ng tơm brơi dơ̆ng, hmâo mă tơm mơ̆ jing lơ 13. Kơ anih huyện Đức Cơ hmâo mă, mă yun gơ̆. Čăm ƀing kơ truh nao sa drao. Yua anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ riêng kơ ƀing anŭn ôh, lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng ayŏng adơi ah, tŏ mơ̆ rem ki. Tui hăng ƀing ñu kiăng pơrŭng. Laih dơ̆ng djăp tơpul, djăp anih. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta răng. Laih anăm tui gưt tơ ñu ôh, dah hmâo mông ñu hiư̆m plư. Ta khŏm lăng pơñen, ƀuh klă. Djơ̆ tơpul ta, ta hmư̆, djơ̆ tơpul ta, ta anăm hmư̆ ôh. Yua ră anai ƀing tơpul đaŏ, plư dơ̆ng đaŏ. Ƀing tơpul ƀuôn hơgŭm, ñu plư dơ̆ng ƀuôn hơgŭm mơ̆n. Lu dŏ pơ ta, ta tač ngao. Laih ƀôdah hiăp ih, ƀôdah lĕ tơdih, ƀôdah gih anăm tui ôh. Yua kơ lĕ, ră anai, ñu dŏng plư kiăng pơčŭt tơđuč. Pơ Thái hmâo mơ̆ pơčŭt pơ Thái, pơ Mi hmâo pơčŭt pơ Mi. Ƀai jai kơ anih lŏn čar tơpơngư ta dŏ kơƀah ră anai. Hăng lĕ luh, hăng tơlơi ngot hra arăng, tăp năng prăk arăng plư tơ ih. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih anai mơi ƀuh lu mơta črăn lan mơi ƀa ñu tơ ƀuôn sang. Mơi kiăng tơ ih thâo răng. Yua dah ră anai anŭn ñu ƀu thâo krăn, ƀu thâo ayŏng, ƀôdah adơi, amĭ ama ôh. Ñu kiăng pơluč hĭ abih bang phung djuai, ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Anŭn anai ƀing ih dŏ anih lŏn čar tơpơngư anăm hmư̆ ôh kơ tơlơi arăng pơtă. Arăng gơ̆ bruă yua dah ƀing ih dŏ ƀơi pla tơngan arăng. Ƀing ih ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh. Tơdah ñu mă ih, ih thâo laih. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng tơtŭ jum kơ ta. Ih ƀuh mơ̆, tui Y Wô Niê. Hlơi tŭ jum? Hmâo mơ̆ tơpul ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dêga tơ gum, hmâo ôh. Kơnơ̆ng tơnap lăm met wa, ayŏng tơ ƀuôn sang. Ta kơnơ̆ng hiăp pơčŭt tơđuč hlâo dih, kâo hmâo bưp laih ƀing tơpul djă bruă. Gah mă bruă hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Lĕ Y Wô Niê kơ lĕ, ƀu djơ̆ ôh, mă bruă mŭt tơpul tơ ñu ôh. Yua anŭn anai ƀu thâo djru gơ̆, ih ƀuh yơh. Pơ anai dơ̆ng, hiư̆m pă, Y Krĕč anai hiư̆m, Y Krĕč Ƀuôn Yă hiư̆m pă. Tơpul gah anŭn tăm yơh, hiư̆m pă lĕ gơ̆. Mơ̆ či gơ̆ lĕ. Lĕ gơ̆ ngă mă, lĕ gơ̆ ƀu hmâo mơneč. Ñik ñak kơ gơ̆ ih ƀuh yơh. Pơ anŭn brơi tih hiư̆m pă lĕ, lĕ gơ̆ ƀu hmâo mơneč lĕ. Tơdah ta khăp kơ gơ̆, lĕ pơdơi wai ngă, ƀơi ih răng ih pô, anăm hiư̆m thưr, anăm ngă pô dih pô anai yơh, ih dŏ ƀơi pla tơngan arăng. Tơdah ih kiăng mă bruă, brơi ih plih anih, ih thâo mă bruă yơh kơ ană ƀuôn sang ih. Ih dŏ ƀơi pla tơngan Yuan, ih ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh. Anŭn kah ta pơtă gơ̆, anai truh arăng mă gơ̆ anai hiư̆m pă, lĕ phơi mơ̆ ñu, anŭn dơ̆ng yơh lĕ gơ̆. Hiư̆m pă, ta hmư̆ mơak mơ̆ tơlơi anŭn met wa. Tơlơi anai ta rơngot mă. Yua tui Y Krĕč anŭn hlâo lĕ krư̆ hrŏm laih kơ ƀing mơi. Ñu lĕ krư̆ hlâo laih hmâo arăng sư hlâo 8 thŭn. Krư̆ pơ anih Nam Hà. Anŭn gơ̆ glaĭ mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă, gơ̆ hmâo sang anŏ, laih dơ̆ng kăng hmâo sang jơnum kơmpŭ. Ơi adai, boh sang đôč, ƀu hmâo liên quan pô dih pô anai ôh. Samơ̆ mŭt hăng tơpul hrăm hăng tơlơi keh kăl. Hiư̆m pă, tơpul anai lăng mơ̆ gơ̆ dơ̆ng anai, ƀu hmâo lăng gơ̆ tah. Mơ̆ng gơ̆ dŏ ñrăng pral pơ sang anŏ. Pơhiăp nao, pơčŭt nao, ruai nao lĕ kơ gơ̆. Pơtơ arăng mă hĭ gơ̆ anai hiư̆m pă, ƀing ñu tơ mơ̆, pơphơi kơ gơ̆ dơ̆ng lĕ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh met wa, ayŏng tơ ƀuôn sang, ñu ƀu găl ôh. Ih ƀuh hơnai, ană ƀuôn sang jing Jrai đe Bahnar hơnai lĕ, ta pơdŏng pơsĭ ƀơ̆ng dơ̆ng ta đôč. Mă bruă, ƀu tơƀuh pơ anăp ôh. Gum gôp kăn hmâo. Čuh lŏm kăn hmâo, pơthâo ñik đôč, pơkah phung đôč či thâo. Meh hơdră lĕ ngă ta thâo mơ̆, hơdră anŭn lĕ hơdră kơnuk kơna kơ đảng sản Việt Nam, ñu čŭt ta kiăng ta ngă tơ anŭn. Anŭn hrơi anai lĕ tơdah ta ƀu thâo răng. Tơdah ƀing ih ƀu thâo mưn ôh, tơdah ƀing ih ƀu thâo răng ôh. Tơlơi anai ƀu hmâo pha ră ôh, či pơluč mơnuih ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Ta mă bruă, ta kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ta đaŏ kiăng hmâo tơlơi pơklaih met wa. Ƀu djơ̆ ôh ta đaŏ kiăng kơ djai. Ƀu djơ̆ ôh ta mă bruă lĕ kiăng kơ arăng krư̆ ta hmâo ôh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh. Lĕ khăp kơ ƀuôn sang kiăng arăng krư̆ ta. Ta kiăng hmâo tơlơi hơdip lah. Tơlơi krư̆ ta ƀuh laih. Mơ̆ng ih ñu krư̆ ta hiư̆m pă. Ih dưi bưp sang anŏ ih mơ̆. Ih djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆. Lŏm ta ta ƀuh lŏn, ta ƀu dưi hơdip ôh. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơmơi kiăng yơh lĕ abih bang bruă brơi ih thâo mơ̆n. Yua dah anai lĕ jing lơ 14, blan 4 thŭn 2023 anai. Brơi abih tha jing Jrai Đê Bơhnar brơi thâo răng. Tui hrơi tơm brơi blan tơm tih ta ih hmư̆ hlâo lĕ đa hmư̆ đa ƀu ka hmư̆ ôh, yua dah thông tin anai lĕ hmâo ka công khai ôh. Kơnơ̆ng Yuan ih ñu công khai. Yuan ih thâo ñu mơ̆ng công khai, công khai lĕ ñu hmâo ur krao tui gih anih gah Nghệ An. Hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan anai lĕ, wơ̆t ƀing trong nội bộ đảng. Hăng pơplih pơsua tơpul djă bruă, laih dơ̆ng đa lĕ sĭ lŏn. Đa lĕ sun ngăn, đa lŏm ta yơh. Pơ anih lŏn tơpơngư ta hiư̆m pă, ñu kiăng lợi dụng kơ ană mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta hiư̆m pă. Kiăng pơrŭng mơ̆ ñu lĕ, ƀu mơ̆. Samơ̆ tơlơi anai ƀing ih kăp lăng răng kơ anăm lĕ luh kơ ñu plư ôh. Yua tơlơi anai lĕ, amĭ plư kơ ană hiư̆m pă, ană plư kơ ama. Hrơi anai hrơi tuč mơ̆n wă. Arăng brơi ñu hơget ia rơpai. Ƀôdah prăk brơi sa lông, prăk 1 triệu, ñu hŏk tăm ñu ngă dơ̆ng tơpŭ. Samơ̆ tơlơi anai ƀing ih anăm lăng, ƀu djơ̆ ih hơdip yua kơ ia rơpai ñu anŭn ôh. Ƀu djơ̆ ih hơdip yua kơ prăk ñu anŭn ôh. Ƀu djơ̆ ih hơdip yua kơ bruă mă ñu anŭn ôh. Ih ƀu hmâo bruă mă, ƀu hmâo rơpai mơñum, ƀu hmâo prăk, ih ăt hơdip mơ̆, ơi yă đưm đă rah hlâo dih. Anăm brơi ôh ta ngă hlŭn dơ̆ng tơpŭ, ngă ayăt dơ̆ng tơpŭ. Huĭ dah adung pham ta pơgơ̆n. Arăng ƀu hmâo lui anăn ta ƀơi lŏn ôh, arăng tui duah, tui tơña, tui sem. Mrô sa mơi kiăng mơtă ƀing pô hlơi dŏ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t čar Ngao. Lu wơ̆t lĕ kơ lĕ. Tơdah ƀing ih kiăng ngă asâo Yuan, ih glĕ plơi pla dih dŏ hăng Yuan, ngă asâo Yuan tui. Pơ ih dŏ čar Ngao laih. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp ih, ih lĕ kâo ngă đuaĭ arăng ngă sat. Đuaĭ kơnuk kơna Yuan, pĭ pet, samơ̆ đuaĭ pơ Thái laih dŏ ngă asâo Yuan dơ̆ng mơ̆. Đuaĭ pơ Mi dŏ ngă asâo Yuan dơ̆ng mơ̆, hiư̆m pă tơlơi jing anŭn. Yua anŭn pă brơi ih răng, anăm mơ̆n. Anai mơi pơhiăp anai ih lĕ mơi hiăp đôč, mơi hiăp hmâo akŏ hmâo kô̆, samơ̆ tơlơi anai ih mưn kơ, ih lăng kơ. Mơi mơnuih tơ ih mơnuih mơ̆. Anai ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar ƀơi lŏn ala anai. Ta abih bang ta hơdip laih čang čai đôč. Samơ̆ ta ngă bruă hiư̆m pă brơi kơ hmâo Yuan pô pơhiăp Yuan ñu iâu pia tương lai kơ ană biă ană čô ta. Anăm pơmĭn mă kơ ta pô ôh, ta hơdip lĕ čim brĭm kơ hmâo gŏp, hmâo phung, hmâo kơnung, hmâo djuai. Pơ ană mơnuih ta, rơdêh kơ hmâo sô̆, mơnuih hmâo kơnung anai yơh. Pơ ană mơnuih ta hiư̆m pă ta ƀu kiăng phung, ƀu kiăng gŏp hă. Pơdơ̆ng ta kiăng ngă hlŭn arăng. Yua anŭn mĕt wa khua mơdôn ƀu hŏk mơak ƀing mơ̆ng čar tơngao mơtă kiăng čuh lŏm kơ ană ƀôn sang ta anăm rŭng răng ôh. Kơ tơlơi arăng plư, anăm pơngăt ngêñ ôh tơlơi arăng pơčŭt. Anăm huĭ hyưt ôh tơlơi arăng kiăng ngă sat kơ ta. Yua tơlơi anai lĕ yua ta ƀing pô hlâo hmâo tơlơi đaŏ. Ñu thâo krăn Ơi Adai ñu hmâo sĭt. Laih dơ̆ng, pô krŭ ñu thâo krăn, lŏn ia ñu phŭn. Ñu hmâo huĭ tơlơi dah djai ñu hmâo pơngăt Ơi Adai. Pơ dah hơdip hiư̆m pă, lŏn ala ñu hmâo laih. Yua anŭn ƀu hmâo huĭ ôh ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh găl. Ră anai lu arăng pơdơ̆ng tơlơi kơ bruă kơđi čar, đa pơdơ̆ng hăng prăk. Đa đa kơ ñu pơdơ̆ng, pơdơ̆ng hăng kơyâo, đa đa ñu pơdơ̆ng hăng čuah, đa lu mơta. Samơ̆ ta anăm tơlơi mă bruă kơđi čar ta pơdơ̆ng, ta pơdơ̆ng ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn yơh ta hmâo tơlơi dưi mĕt wa. Hiư̆m pă lĕ ta lĕ phŭn pô lŏn, Yuan pia pơhiăp, anŭn Yuan ñu lĕ ta người dân bản địa, gốc bản địa. Ta ƀu djơ̆ gốc Hà Nội. Laih dơ̆ng ta ƀu djơ̆ gốc pơ anih Sài Gòn, ƀôdah pơ Mi, pơ Prăng ôh, ayŏng adơi. Ta jing pô phŭn pô lŏn, yua anŭn ta hŏk mơak. Yua anŭn ta truh ang ta pô, ta mơ̆n dŏ lŏn arăng, ta mơ̆n sua lŏn arăng. Yuan ñu či ƀuah, ñu či rŭng răng. Yuan ñu thâo, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Yua anŭn ñu hmâo, ñu ƀuh dua, ñu djai dua, ƀuh tlâo, ñu djai tlâo, ñu kiăng pơrai hĭ. Ñu hơưi mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah arăng mă bruă tlah kơđi lĕ hiư̆m pă. Pô phŭn mă bruă ñu thâo mĕt wa. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo, ñu thâo ta pô phŭn pô lŏn. Ñu dŏ lăng. Jring jre đa pơna ta hiư̆m pă tơlơi mĭn ta dŏ khăp lŏn čar mơ̆. Ƀôdah ta ƀuh ngă hlŭn arăng. Yua anŭn. Anŭn ta ƀuh ană pơjrơbê ta anai lĕ. Ih ƀuh yơh, dah ih lăng mơ̆ng ană ƀôn sang ta phát trực tiếp. Mĕt wa khua mơdôn ta čar Mi dih. Djăp čar, tha ču yơh mĕt wa. Ƀu ƀuh mơdrah ôh mă bruă. Đa 70 thŭn, đa 80 thŭn laih. Ih mĭn lăng tơ ñu anai ñu hơdip sui mơ̆, hmâo mơ̆ tŭ 50 thŭn ñu hơdip. Hmâo ta lah. Yua anŭn mơi rơkâo tơ ih, hmâo pran jua, mĕt wa khua mơdôn dŏ čar tơngao. Hmâo tơlơi pơhiăp pơtô brơi ană čô. Hmâo tơlơi đaŏ iâu laĭ brơi kơ lu kơ ană ƀôn sang ta, kiăng Ơi Adai plih pran jua kơ ñu thâo gưt, hăng thâo găl. Laih dơ̆ng thâo kơ mă bruă kơ Ơi Adai, thâo djru kơ ană ƀôn sang. Yua mơ̆ tơlơi anai lĕ, dưi hăng ƀu dưi yua ta pô, tañ hơkaih yua ta pô mơ̆. Yua anŭn wa. Kơnơ̆ng pô phat kơđi ñu dŏ lăng. Pô lĕ nao rơkâo tơlơi đaŏ, pơ čar rơngiao. Pô nao mă đuaĭ nao rơkâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ñu dŏ Việt Nam, ƀu djơ̆ dŏ pơ Thái, dŏ Mi ôh tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Ta kơnơ̆ng ngă tui đôč mĕt wa. Nao pơ Mi kơnơ̆ng rơkâo tơlơi đaŏ kiăng đa Yuan, Yuan nao tôn giáo, tôn giáo pơ đa Yuan ngă čơlư pơ anăm yơh sang jơnum pơ anih Tây Nguyên ih ƀuh mơ̆, djăp anih hmâo sang jơnum sel đôč. Ih ƀuh nao sang jơnum ñu mă krư̆ ih. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ tơlơi đaŏ ih mơi brơi lĕ hiư̆m pă lĕ ih dŏ rơkâo tơlơi đaŏ. Ta pơdah yơh bruă ta kiăng. Ta rơkâo lŏn čar ta pô. Yua sui thŭn jun blan laih kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu mă lŏn ala pĭ pet ji kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mông anai Dega News kiăng mơjưh hăng tơlơi yơh lĕ bơni kơ abih bang amĭ ama ing ƀôn sang khăp ing, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng Dega News anai. Bơni rơbat ih rơbat plơi.